Nyob zoo tus muam. Nyob zoo yom. Tos tij laug tham lus pem yom. Koj npe hu cas ne yom? Nga no yom. Xeem Hmoob dab tsi ne yom? Xeem Hmoob Vaj los? Ua zoo nkauj kawg nkaus yog xeem Hmoob Vaj yom. Nyob rau lub zos dab tsi ne yom? Zos Roob Txwm A los? Thov txim yom, tij laug muaj tsis qhov cawv tej txawm tias nug ntau zog los txhob xav li cas ne yom. Puas kawm ntawv ne yom? Kawm los yom. Xyoo no kawm moos dab tsi lawv pes tsawg ne yom? Moos 7 no yom. Ua li lub 2030 xyoo no tuaj nyob rau 2027 nyob rau teb chaws Điện Biên no tuaj txog pom zoo li cas xwb yom? Zoo nkauj yom. Es ua li puas lom zem thiab? Lom zem yom. Ua li puas tau muaj tus hlub na yom? Puas tau muaj tus hlub na? Teb mas yom, tsis tau muaj tus hlub los yom. Npe hu ua Nga no xeem Vaj yom. Ua li lub 2030 nyob rau xyoo no lom zem thiab yom? Lom zem yom. Ua li nyob rau lub zos dab tsi tiag no yom? Roob Hoob Ntxhw A no yom. Ua li tuaj txog lub 2030 nyob rau xyoo no nrhiav puas tau tus hlub thiab? Nrhiav tsis tau li. Kuv pom ib tug kwv nyob rau no, koj puas nyiam peb tus kwv no na? Puas nyiam? Nyiam thiab los yom? Tus kwv koj puas nyiam nws? Ua li ua, txhob xav li cas ne yom. Npe hu Nga no xeem Vaj nyob rau lub zos Roob Hoob Ntxhw A yom. Koj lub Facebook hu li cas no yom? Nkaiv Điện Biên no puas yog? Ua li kaj ntug no kis yog tias tij laug coj mus nrhiav tau tus hlub phooj ywg hluas nraug li tias tus hlub li tuaj koj puas kam txais thiab? Kam yom. Li lub 2030 nyob rau xyoo no tias koj tsis tau muaj tus hlub thiab no yom. Yog li kaj ntug no kis tij laug coj mus tias rau saum Facebook los tias rau saum YouTube no muaj txhua tus phooj ywg tias xav nrog koj phooj ywg tias xav ntaus tus hlub kev hlub nrog koj no koj puas xav li cas thiab? Tsis xav li cas yom, zoo siab tau txais yom. Yog li no zoo siab tshaj plaws uas lub 2030 xyoo no koj kuj tau koom kev lom zem nyob rau xyoo no. Zoo siab tshaj plaws tij laug tau los ntsib koj nyob rau xyoo no, thov foom kom koj hais tias nrhiav kom tau tus hlub no yom. Tus hlub zoo zoo raws li lub siab xav hais tias kom xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj kom nrhiav tau tus uas yus nyiam tshaj plaws no ne yom. Es lub 2030 nyob rau xyoo no kom nrhiav tau tus hlub zoo li siab xav ne yom. Es ua tsaug na, ua tsaug koj na. Nyob zoo ob tug me ntxhais yom. Nyob zoo yom. Ua li koj npe hu li cas thiab, npe hu li cas no ne yom? Ntxawm Xeem Xyooj no yom. Zoo siab tshaj plaws li yom. Lub 2030 nyob rau xyoo no tuaj txog nyob rau xyoo no puas lom zem thiab? Lom zem thiab yom. Ntxawm Xeem Xyooj no nyob rau lub zos dab tsi tuaj ne yom? Nyob rau Pw Npom zos Paj Laus 2 puas yog? Nyob zos Paj Laus puas yog? Zoo siab tshaj plaws. Lub zos Pw Npom no tij laug kuj tuaj txog lawm thiab. Tim nej lub zos Pw Npom koj kuv kuj tuaj ntau zaus lawm tias nej cov zos kuj coob kawg nkaus tias hluas nkauj kuj zoo nkauj kawg nkaus no yom. Tus dab tsi Xeem Xyooj no ne yom? Ntxawm Xeem Xyooj no yom. Tus nkauj Ntxawm Xeem Xyooj no yom. Zoo nkauj kawg nkaus thiab ntxim hlub tshaj plaws. Lub 2030 nyob rau xyoo no 2023 no tuaj txog pom zoo li cas xwb? Puas lom zem thiab? Lom zem yom. Ua li no tuaj txog puas nrhiav tau tus hlub thiab? Tsis tau tus hlub li. Ua li koj puas kam tij laug nrhiav tus hlub rau koj thiab? Kam yom. Cov neeg zoo zoo nkauj li nej koj lam dag xwb muaj tus kav nraim lawm vaj yom? Tsis tau muaj li los? Hu ua Ntxawm Xeem Xyooj nyob rau lub zos Pw Npom uas Paj Laus, Paj Laus A los li cas no ne yom? Paj Laus no yom. Zoo siab tshaj plaws li yom. Hnub no tau tuaj ntsib nej cov muam lawm tias sawv daws nyob rau xyoo no thiab. Ua li koj lub npe Facebook hu li cas no ne yom? Facebook na? Dab tsi no? Heb Tiam Koo Npe no puas yog? Facebook zoo tshaj plaws li hais no mas yog ib tug ntxhais hais tias muaj peev xwm hais tias mus khwv nyiaj txiag no na yom. Muab txhais lus Hmoob hais tias tag nyiaj es me nyuam mam los no na yom. Ib tug mus kwv tij, no mas zoo tshaj plaws txhais tau tias ib tug ntxhais no yog ib tug ntxhais tias muaj siab khwv nyiaj thiab muaj siab mus ua laj ua luam rau luag ob sab teb chaws no na yom. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws yog tias nej tsis tau muaj tus hlub nej pom tias tus ntxhais no los tias tus muam no zoo nkauj thiab no nej tuaj nrhiav tau na, hu ua Ntxawm no Xeem Xyooj nyob rau ntawm lub zos Pw Npom Paj Laus no yom. Lub npe Facebook hais tias nyiaj tas mam los no, txhais lus dab tsi mas tias Heb Tiam Koo Npe no yom. Li yom. Ua li lub paj tsib peb caug nyob tau xyoo no thov tias kom koj nrhiav tau tus hlub zoo raws lub siab xav no ne yog? Yog. Li kaj ntug no kis tias tij laug nrhiav tau, tias kaj ntug no kis tij laug coj koj coj mus rau saum YouTube los tias Facebook, lawv muaj ntau tus hluas nraug tias xav tuaj nrog koj ntaus kev phooj ywg no koj puas khav xav li cas thiab? Zoo siab txais puas yog? Zoo siab txais no yog. Li ntawd zoo siab tshaj plaws no yog. Thov foom koob hmoov tias koj tus muam nyob rau lub xyoo tshiab 2023 no kom nrhiav tau tus hlub tias kom tus koj hlub tshaj plaws nyob rau xyoo no na yom. Zoo raws li koj siab xav tias kom nrhiav tau tus txiv tias hlub hlub yus tias kom hlub yus mus ib txhis no na yom. Li ntawd ua tsaug ntau na. Nyob zoo ob tug ntxhais. Nyob zoo yom. Ua li pom neb los kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab lub paj tsiab peb caug nyob rau xyoo no, 2023, nyob rau xyoo no, nyob rau lub tsiab peb caug nyob rau xeev Điện Biên Đông no tuaj txog puas lom zem thiab? Lom zem kawg yom. Ua li nug koj ntej yom, koj npe hu cas no yom tus muam yom? Hua no yom. Xeem Muas dab tsi no yom? Xeem Muas Xyooj yom. Hua xeem Xyooj no yom. Ntxim hlub kawg nkaus li. Ua li lub paj tsiab peb caug nyob rau xyoo no tuaj txog pom zoo li cas xwb? Lom zem yom. Li nrhiav puas tau tus hlub thiab? Tsis tau tau yom. Ua li koj puas kam tij laug nrhiav ib tug hlub rau koj na? Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj yom. Ua li yog tias kaj ntug no kis tij laug coj mus tso rau saum YouTube los tias Facebook, muaj lwm tus xav ntaus kev hlub nraum koj no koj puas xav li cas thiab, puas txais txais? Tsis kam. Twb tsis tau muaj tus hlub, cov zoo zoo nkauj li nej yog tias tsis tau muaj tus hlub no kam txais mas yog? Tsis kam lawm. Txawm tias tsis kam lawm tsis ua cas yom, lub paj tsiab peb caug nyob rau xyoo no kuj lom zem kawg nkaus li. Hnub no zoo siab tau tuaj ntsib nej cov muam, lub npe hu ua dab tsi tiag no yom, tsis nco qab lawm. Hua no yom, Hua xeem Xyooj no yom. Ua li koj tus npe lub Facebook hu li cas no yom, puas kam qhia rau tij laug thiab? Hua dab tsi no? Hua no yom. Ua li zoo siab tshaj plaws uas hnub no tau tuaj ntsib nej cov ua muam no zoo nkauj tshaj plaws li yom. Zoo nkauj tshaj plaws, thov foom koob hmoov tias kom lub paj tsiab peb caug nyob rau xyoo no nrhiav tau tus hlub tias kom hlub hlub yus mus ib sim no na yom. Ua li tus muam koj li, koj kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab, thov qhia rau tij laug hais tias lub npe hu li cas, nyob rau qhov twg tuaj no ne yom? Lub npe hu li cas no? Xeem no yom? Xeem no los? Zoo no yom? Tij laug kuj tsis pom qab thiab, txawm tias hais tsis tshua nco zoo los ho zam lub txim thiab no yom. Lub npe hu ua Zoo no yom? Zoo no xeem Hmoob dab tsi ne yom? Zoo no xeem Ham yom? Cov hluas nkauj Hmoob Ham mas yeej txawj txawj dag li yom. Ua li Zoo no xeem Ham nyob rau lub zos dab tsi ne yom? Zos dab tsi os? Phuam Looj los? Zos Phuam Looj los dab tsi no? Zos Phuam Looj. Ho tus muam koj ne, neb nyob ua ke tuaj pom? Koj nyob dab tsi os? Nyob Hauv Kawb los? Xav dab tsi os? Xav Nas Xos los? Teem dab tsi? Teem Diam Npis Doo los? Zoo siab tshaj plaws yom. Kuv xav tias cov zoo zoo nkauj li koj tej zaum muaj tus hlub kav nraim lawm pob. Thov zam lub txim no, tij laug muaj tsis qhau cawv thiab, txawm tias hais lus ntau zog los neb ob tug muam ho zam lub txim pub no yom. Zoo no xeem Ham no yom. Nyob rau lub zos dab tsi no, Phuam Looj los dab tsi no yom? Zos Phuam Looj no yom. Ua li koj tus Facebook hu li cas no ne yom? Dab tsi no? Xab Pov Leej no los? Dab tsi no? Xab Pov Leej no los? Rov qab daus dua lub npe Facebook ib zaug rau tij laug yom. Hais dua mas, rov qab daus dua mas. Ua dab tsi no? Lub Facebook khov kawg nkaus thiab, cia tij laug mam li mus nrhiav seb nrhiav puas tau na yom ib tsoom muam kwv tij phooj ywg sawv daws. Yog li zoo siab tshaj plaws hnub no tij laug tau tuaj ntsib neb tus muam tias thov foom koob hmoov tias kom xyoo tshiab no neb nrhiav tau tus hlub hlub neb tshaj plaws mus ib sim na yom. Li ntawd ua tsaug na. Lub paj tsiab peb caug nyob rau xyoo no neb tus muam pom tias zoo li cas xwb? Nug tus muam no tom no ua ntej yom. Kuj tias Hmoob coob thiab lom zem kawg nkaus no yom. Nyob rau xyoo no ne, lom zem txhaj txhia xyoo los tias ho tsis lom zem txhaj txhia xyoo lawm na? Li ntawd puas yog? Li ntawd mas kuj zoo siab tshaj plaws koj kuj pom kiag li tij laug thiab yom. Li ntawd lub sij hawm los kuj tsis txaus thiab, yog li ntawd thov noog koj tus muam li tias npe hu li cas no yom? Npe hu cas no? Hu ua Paj no yom? Paj xeem Hmoob dab tsi ne yom? Paj xeem Xyooj yom? Ces nws hluas nkauj Hmoob Xyooj txawj txawj noj siab noj ntsws na yom? Txawj txawj dag na yom? Ua li, hu ua Paj xeem Xyooj no yom? Nyob rau lub zos dab tsi ne yom? Zos Cob Loob yom? Ua cas cov zoo nkauj nyob rau lub zos Cob Loob kiag xwb ne yom? Ua li, koj lub paj tsiab peb caug nyob rau xyoo no koj tuaj txog ntawm no nrhiav puas tau tus hlub thiab? Tsis tau. Puas muaj ib tug tias yuav xim yus siab los thiab yom? Tsis muaj li. Hu ua Paj no nyob rau lub zos Cob Loob no yom? Zoo nkauj kawg nkaus li. Ua li, koj puas kam qhia koj tus Facebook rau tij laug thiab? Kaj ntug no kiag tias tij laug coj mus rau saum YouTube los tias Facebook no muaj tus phooj ywg ho xav tias ntaus kev hlub nrog koj los tias ua phooj ywg no koj puas xav li cas thiab? Tsis xav, zoo siab tas txais yom. Li koj tus npe Facebook hu li cas no yom? Thu Hua no yom? Daim duab nyob rau saum lub Facebook hnav khaub ncaws li no los tias hnav khaub ncaws li cas? Hnav khaub ncaws cab tsib yom? Ua li, koj puas tseem kawm ntawv lawm? Tseem kawm yom, kawm lab dab tsi na? Kawm lab moos 12 yom? Pob yog yog nws mas zoo siab tshaj plaws yom, nej cov ntxhais zoo siab, zoo ntxim hlub thiab zoo siab thiab muaj kev kawm tias xyoo no kawm txog moos 12 no yom, twb yog npaj thi kom tias za trường no yom. Li ntawd tij laug thov foom koob hmoov tias kom koj za tau trường thi kom dua no yom, dua nrhiav tau tus hlub nyob rau lub paj tsiab peb caug xyoo no nrhiav tau tus hlub yus tias kom mus qhov twg los coj yus, yuav noj dab tsi los pub yus no na yom. Li ntawd yom. Li koj tus muam ne, nrog tus muam tau tham thiab kuv nrog koj tham ib pliag thiab yom. Nyob zoo yom. Lub paj tsiab peb caug xyoo no koj tuaj txog ntawm no puas lom zem thiab? Lom zem kawg nkaus yom. Ua li, tij laug tsis tau paub koj thiab, thov noog koj lub npe hu li cas no ne yom? Dab tsi no? Npias xeem Xyooj no yom? Npias xeem Xyooj nyob rau lub zos dab tsi ne yom? Nyob rau zos Cob Loob yom? Ua cas cov zoo nkauj thiab nyob rau lub zos Cob Loob xwb yom? Paub li ntawd mas thaum tij laug tuaj nrhiav hluas nkauj tim nej lawm na yom? Li ntawd koj puas tau muaj tus hlub na yom? Tsis tau muaj tus hlub yom? Ua li tias kaj ntug no kis tij laug nrhiav hluas nraug los tias nrhiav tus hlub li koj puas kam txais thiab? Kam yom. Ua li ntawd koj puas kam qhia koj tus Facebook rau tij laug na? Xoom Thim Pias no puas yog? Xoom Thim Pias no yom? Daim duab nyob rau saud hu li, zoo li cas? Hnav khaub ncaws no puas yog? No mas zoo nkauj kawg nkaus li yom. Ntawd mas lub paj tsiab peb caug nyob rau xyoo no tij laug tsis muab tsi thiab tias thov foom koob hmoov tias kom koj nrhiav tau tus hlub uas hlub hlub yus no na yom. Li ntawd tij laug ua tsaug na, kaj ntug no kis tij laug nrhiav tau tus hlub nyob rau teb chaws Nplog los yog tias nyob rau qhov twg xav ntaus kev phooj ywg no koj kuj zoo siab tas txais npawg. Zoo siab tas txais yom. Ntawd zoo siab na yom, ua tsaug ntau na, nrhiav tau tus hlub na. Nyob zoo tus muam. Nyob zoo yom. Lub paj tsiab peb caug nyob rau xyoo no tuaj pom zoo li cas xwb? Lom zem heev yom. Xws li xyoo no nyob rau lawm txhia xyoo ne zoo li cas xwb? Xyoo no lom zem dua los yog tias xyoo no lom zem dua yom? Ua li, tij laug thov nug koj npe hu li cas no ne yom? Ua tsi no? Ua Nyiag no yom? Xeem Hmoob dab tsi yom? Xeem Hmoob Vaj yom? Ua Nyiag no xeem Vaj yom? Ua li, xeem Vaj yom? Ua li nyob rau lub zos dab tsi ne yom? Nyob zos Ntxwm Os xav Noog U yom? Facebook hu li cas no ne yom? Ua yom, ua li yog tias kaj ntug no kis tij laug coj mus rau saum YouTube los yog Facebook yog muaj txhua tus phooj ywg xav ntaus kev phooj ywg no koj puas xav li cas thiab? Tsis xav, zoo siab tas txais yom. Ua li, zoo siab tshaj plaws hnub no tij laug tau tuaj ntsib nej cov ua muam los tias cov ua ntxhais sawv daws nyob rau hnub no zoo siab tshaj plaws. Hnub no tij laug tau los ntsib koj thiab. Thov foom tias lub paj tsiab peb caug nyob rau xyoo no kom tias koj tus ua muam nrhiav tau tus hlub uas hlub yus tshaj plaws kom muaj ib sim no yom. Ua li tij laug, thov nug tias koj lub npe hu li cas no yom? Npe hu li cas no? Hu ua Has no los? Xeem Hmoob dab tsi yom? Hmoob Vwj yom? Has xeem Vwj no yom? Koj nyob rau lub zos dab tsi ne yom? Xav Coj Loob los yom? Npe hu ua Has no yom? Xeem Hmoob dab tsi no ne yom? Hmoob Vwj no yom? Ces hluas nkauj Hmoob Vwj txawj dag yom? Txawj dag ko. Ua li koj tuaj txog nyob rau lub paj tsiab peb caug nyob rau xyoo no, puas nrhiav tau ib tug hluas nraug tias puas pom ib tug ntxim yus siab thiab? Muaj thiab yom? Ua li yog tias tij laug Kaj Ntug Nas Kis tij laug coj koj coj mus tso saum Facebook, YouTube, muaj txhua tus phooj ywg xav nrog koj ntaus kev phooj ywg no koj puas xav li cas thiab? Puas kam txais thiab? Saum YouTube. Yog tias txhua tus phooj ywg nyob rau sab teb chaws Amelikas los yog tias nyob rau teb chaws Nplog lawv xav nrog koj ntaus kev phooj ywg koj puas xav li cas thiab? Tau yom, zoo siab tau txais yom. Ua li koj lub npe Facebook li cas ne yom? Has Thu no yom? Zoo siab tshaj plaws. Lub npe hu ua Has no xeem Vwj, zoo nkauj tshaj plaws nyob rau lub paj tsiab peb caug nyob rau xyoo no yom. Tij laug kuj tias foom foom qhov ntau ntau tus txhua tus tij laug thiab tij laug pom tias koj yog ib tug ntxhais tias zoo nkauj tshaj plaws nyob rau lub paj tsiab peb caug nyob rau xyoo no. Tij laug thov foom koob hmoov tias kom koj lub paj tsiab peb caug nyob rau xyoo no kom koj nrhiav tau tus hlub no yom. Tus hlub tias lawv sib xav tias kom hlub yus tias tsis siab coob no yom. Li ntawd ua tsaug ntau na. Ua tsaug na. Lom zem heev li yom. Xyoo no lom zem tshaj txhia xyoo yom. Ua li tij laug zoo siab tshaj plaws, yog li ntawd tij laug xav paub tias koj lub npe hu li cas no yom? Hu ua dab tsi no? Nyab no los? Nyab xeem Lis no yom? Koj tham li ntawd, koj tsis tau muaj tus hlub as? Tsis tau muaj tus hlub yom? Nyab no xeem Lis yom? Raws li tij laug tau ntsib rau los mas cov hluas nkauj Hmoob Lis mas txawj txawj dag neeg li ne. Tias mas, ua li Nyab xeem Lis no yom? Ua li hnub no tij laug puas tas tij laug twb los txog ib pliag thiab tiam sis tu siab tias tsis tau nrog koj tham. Tij laug rov qab tuaj los nrog koj tham lus lub paj tsiab peb caug no xyoo no kuj lom zem tshaj plaws hu ua Nyab xeem Lis no yom? Li koj lub Facebook li cas no? Li Thim Ntxias no los? Ua li ntawd Kaj Ntug Nas Kis tias tij laug coj mus tso rau saum YouTube los yog tias Facebook no muaj ntau tus hluas nraug los tias tus phooj ywg xav nrhiav kev hlub ntaus kev hlub nrog koj no koj puas xav li cas thiab? Zoo siab tau txais yom? No mas peb tus muam los tias tus hluas nkauj no kuj tias pom tau tias siab zoo thiab zoo siab tau txais ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tias 2023 no na yom, tij laug tau tuaj phỏng vấn 2000 yav tas dhau los mas tij laug phỏng vấn mas lawv txaj txaj muag li no yom, lawv tsis tham lus yom. Xyoo no tij laug phỏng vấn mas rau nej tham lus mas tias txhua tus hluas nkauj los tias txhua tus ntxhais no nej tsis txaj muag li yom. Nej tsis txaj muag, nej ua tau tias raws li tias Hmoob Nplog los tias lawv sab teb chaws tim ub txoj kev cai no na yom, nej tsis txaj muag li lawm. Mas tij laug zoo siab tshaj plaws, rov qab daum lub npe Facebook ib pliag ib lwm rau tij laug yom. Li Thim Ntxias no yom. Zoo siab tshaj plaws hnub no tij laug tau tuaj ntsib koj thiab tias li ntawd thov foom koob hmoov tias xyoo tshiab nyob rau xyoo no kom koj nrhiav tau tus hlub hlub yus no yom. Li ntawd ua tsaug ntau na.